La route latérite serpentait entre les baobabs millénaires, une traînée rouge sang sous les derniers rayons d'un soleil agonisant. Je m'appelle Bakary, et ce soir-là, ma moto m'avait lâché au pire moment, au cœur de la zone que les anciens appelaient la terre du silence. Le ciel passait du orange brûlé au violet profond, et avec l'obscurité venait une fraîcheur qui me faisait frissonner malgré ma veste de cuir. Je poussais mon engin depuis 2 heures quand je l'ai vue. Elle était assise au bord du chemin, juste à l'ombre d'un immense fromager. Elle semblait irréelle, vêtue d'un pagne d'un blanc si immaculé qu'il semblait émettre sa propre lumière dans la pénombre. Devant elle, un petit feu de bois crépitait, surmonté d'une marmite en terre cuite d'où s'échappait une odeur divine. Une odeur de gingembre, de viande braisée et d'épices oubliées qui a immédiatement fait hurler mon estomac de faim. « Bonsoir, voyageur », dit-elle d'une voix qui ressemblait au murmure de l'eau sur les galets. « La route est longue et la nuit appartient aux esprits. Viens t'asseoir. » Ses yeux étaient 2 perles d'ébène qui semblaient refléter des étoiles que je ne voyais pas encore dans le ciel. Elle était d'une beauté troublante, mais quelque chose en moi criait de continuer mon chemin. Je me rappelais les paroles de mon grand-père. « Si le soleil se cache et qu'une main étrangère te tend un bol, garde tes mains dans tes poches, Bakary, car celui qui mange le repas de l'inconnu ne s'appartient plus. » Mais la faim est une conseillère perfide. L'odeur du ragoût était une force physique, une corde qui me tirait vers le feu. Je n'ai pas d'argent pour vous payer, bégayai-je, espérant qu'elle me dise de partir. « Le partage ne demande pas de monnaie, Bakary, » répondit-elle. Mon sang s'est glacé. Comment connaissait-elle mon nom? Elle sourit, révélant des dents d'une blancheur de porcelaine, et me tendit une calebasse fumante. « Mange. Ce repas a été préparé spécialement pour toi, depuis très longtemps. » À cet instant, j'aurais dû fuir. J'aurais dû laisser ma moto et courir jusqu'à ce que mes poumons explosent. Mais j'ai tendu la main. J'ai pris la calebasse, et au moment où mes lèvres ont touché le bouillon brûlant, le dernier filet de lumière du soleil a disparu derrière l'horizon. Le pacte était scellé.